Reit, Elisa, i ni nôl nawr te i gael mwy. Mae mwy o fwyd yn cael ei ychwanegu i'r wledd. Os, mae'r ham wedi wneud, mae'r ham wedi dorri'n barod i chi. O, glwiodd am ochr y sig. Byddech chi fynd gyda fe, ond hefyd chymod pethau sydd gyda chi'n tŷ. Mae ymwelwyr yn dod weithiau dros cyfnod Nadolig, dych chi wedi prynu'r coleslaw, neu chi wedi gorffen neu wabeth yn tŷ, mae'r plant wedi bwyta fe, ti'n meddwl bod beth ar ôl. Pobl yn pico do. Ie, ond fel arfer, mae wastad cyfetio yn dych chi, sy'n rhaid bod ni'n goch, neu fi'n gwyn y tro yn iawn. So beth dwi wedi gwneud fan hyn nawr, yw wneud eto bach fwy Nadoligedd, gan bod i'n Nadolig. So gyda fi yr cyfetchen coch wedi torri, gymryd peth o hwnna mas fyna nawr. Torri fe mor fan a gallwch chi ar cylleth. A beth sydd gyda fi eto, wenwnsyn wedi torri'n fan, wenwnsyn coch. Mewn ato fe, does na ddim unrhyw... Chymod, os chi licio lot o flas winwns, dodwch digon mewn. Yr beetroot yma, yr betys, heb i goginio, wedi i gratio. Chi'n gweld, mae fe'n eitha caled, jyst rhoi golcha da i'r crôn a'i gratio fe, a mae'n mynd yn... Mae'r lliw mor gyfoethog. Mae'n hyfryd, a mae hwnna to... Ti'n tyfu'r croen allan i ffwrdd i ddechrau? Dim ond i olchi fe'n dda, a mae hwnna'n ffain. Chymod, blas dearol sydd gyda'r betys. Felly, os oes na fach o fwd, na, jocan. Tynwch y mwd i ffwrdd, ond ddim eisiau plicio fe. Os newch chi drial plicio fe, fe gewch chi'ch dilo yn goch. Os chi yn moyn, defnyddiwch y munud. Wedyn, dyw coleslaw ddim yn coleslaw heb bach o foron, a mae hwnna yn rhoi bach o liw ychwanegol. Wedyn, bach mwy o wyrdd, mae gyda ni'r perlysiau fan hyn, bach o parsli wedi torri a'i osod mewn, a to bach o'r chives, yr wenwnsyn bach gwyrdd yna, yn anffodus, ddim yn tyfu yn yr ardd dyddiau yma, felly prynwch digon o perlysiau ffres, falle, sy'n tyfu yn y potiau i gael cadw ar sil ffenest. Ie, i barach i drwy mis Rhagfyr. Yn gwmws, ie. Bach o hyn o llawn. Os dim dal beth sydd eisiau. A bach o well yn y potiau, di. Troiad da yw hwnna, a beth sydd gyda fi fan hyn wedyn yw hadau pabi di, na wenwnsyn di, sori, mae hynna yn dywyll, chi'n gallu gweld lliw nhw. Neith pabi yr tro, mae hynny tym bach fwy glas, ond mae'r wenwnsyn yn y gynwnsyn, yr hadau wenwnsyn di yn rhoi blas hyfryd, a hefyd yr hadau sesame yn rhoi bach o sglein, bach o sbrin mewn i'r coleslaw, fel chi'n gallu gweld fanna. Wedyn, mae lan i chi wedyn, siwt i chi am i orffen mae gyda fi yr mayonnaise traddodiadol sy'n mewn coleslaw, ond os ych chi moyn dechrau torri lawr ar ôl Nadolig, sy'n mynd yn bod a defnyddio bach o vinegar, falle balsamic, bach o soi, bach o sydd oren, a'i gadw fe'n ysgafn yn hydrach na dod mayonnaise. A mae'n rhoi salad cream wedyn? Ie, dwi ddim mas o'r habit o brynu salad cream, ond fan dad yn, mae mayonnaise fel wedi cymryd off yn bach yn fwy ffasiynol. A wedyn, a sy'n eisiau dod i gormod wrth gwrs, a beth sy'n neis yn wedi hwn nawr, gan bod ni wedi dod i'r betys amrwd na mewn, mae'r lliw coch yn mynd trwy'r mayonnaise, felly mae'r cyfan yn troi'n binc. Ie, dyna ni. So mae hwnna wedi gorffen. Tip bach i chi, gwnewch tyfaint sy'n eisiau arnoch chi. Os ych chi yn chwalu gormod o'r cerbetchen neu'r wenwnsyn, dodwch nhw mewn bag yn yr oergell, a newn nhw gadw. Ond os newch chi gormod o coleslaw, mae'n dechrau mynd yn fwy, glib ac yn llipa. Ond fe bara nhw heb y mayonnaise. So mae hwnna wel cofio. Cadw'r crunch na. Ie, a wedyn cyfuno nhw to, just cyn bod chi am fwyta. A wedyn rhywbeth arall sydd yn ni fan hyn, hufen iogwrt, a caws meddal. Sym ots to faint, chi jyst yn moyn bach o'r iogwrt mwyn torri'r caws meddal na lan tymu bach. Rhoi troiad iddo fe. Iogwrt di-flas ylle'n amlwg i ddi? Ie, di-flas, a heb siwgr, ie. A wedyn mewn at hwnna, ni'n mynd i ychwanegu bach o cucumber, bach o'r chives. So mae hwn nawr yn rhyw dip ychwanegol fan hyn nawr, fe? Ie, mae'n rhoi blas hollol wahanol. Gallech chi hyd yn oed gratio bach o gaws mewn iddo fe, os chi'n moyn neud e'n fwy cawslyd. A mae hwnna to yn hyfryd ac yn ffres. Hwna beth yw e, tips, mae rhywun yn galw eisiau rhywbeth. Rhywbeth sydyn. Ie. Bach o zest. Chybys ti fi? Ie. Nas nag bod o'n pot fel ein llaw, dim yn trafod. Os newch chi roi blan nhw, mae'n well. Bach o zest yr lemon fyna, a tamed dim gormod, gwasgad o'r lemon, a neu hwnna rhoi bach o zing iddo fe. Dwi ddim wedi dod i pypur mewn fyna, na fan hyn, a to tamed o halen, yn lan i chi a'ch blas, faint o halen chi am. A dyna'r ddoi yna wedi gorffen. Felly, beth newn ni nawr yw gweini, a hefyd, tip arall, newch e mewn bowlen fawr a gweinwch e mewn bowlen glân. Felly, mae ochrau'r bowlen wedyn yn aros yn lan yn hytrach na cael ôl yr coleslaw. Mae'r cyflwyniad ar y dydd bach fwy professional a slick. Bach yn fwy taclus, ie. A fe tamed o'r hadau to dros y top. So pwynt cyflwyno fo'n ormodol, achos dyn ni'n ei llanas am fan hyn. Reit, so dyma ni'r plat. A'r ham wedi dorri, a na gyd sy'n ar ôl gyda ni'n neud nawr ten yw ychwanegu tamed,
So un rhain, mae ni Gwych, Tom Lisa wrth i'n gweiny'r cwrs. Cofiwch yr reseitau, yr holl reseitau mae'n cyngyddio ni wedi bod wneud ers rai wythnosau bellach i ni wrth i'n paratoi ar gyfer y Nadolig ac yn helpu chi i fod yn drefnus. Wel, cysylltwch yn ni fan hyn ar Pnawn Da. Holl reseitau, beth bynnag i chi meddwl trial a'ch Ie, hunan. cynnig arno fo'n bod yn werth O, i ma' nhw. cynnig. Gyd yn blasus di. Lle da ffolc fyna i Hyfryd. Reit, gewch chi weld i Ail nawr. ginio hwnna gymaint o hama. Reit, bant yn un Mae gen lle. traffath ffindo carta o chwaith. Na, pawb edrych yn un nawr yn bita. Eisiau bach o coleslaw hefyd. O, waw. Os fedrwch chi gael tymau bach o'r glez, falle, bydd Hyfryd. hwnna. Un o'r ffefrynnau yn bendant. A ti'n meddwl be, mae'r dip na neis, mor syml. Mor syml, mor syml. O, hyfryd, Lisa. Hyfryd. Ni'n mor ddiolchgar, mae hwnna'n hyfryd.